أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ متانغونينا بالله التعالى من الشيطان كبسنا دبر جوم مبما الرجيم من غير قرب فند الله نمدين رابد أكرا باي فند كبو أرجانا نكبو سانسانتو. بسم الله خلق فيها بسم الله مجراها. الرحمن قل أدعو الله وأدعو الرحمن. الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. نالفون دول باكان لوتا آية لولون جان سورة البقرة ولمو مفلحونتي تومن نالتلا دالتا ألف لاميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بولا لبي ما صد لك إن الذين مؤمن يالونكو كفروا إكافر يا محمد ما يبلانتا atala kano men jindite muhammadu kay ya nakari fawaro sabula istikbara wa tughyanan fawaro sabula ani fisrinti ya sabula man soite muhammadu ma sawa'un abe kanyantale alaihim wa mulma wa kafirul min balanta a anzartahum muhammadu ye maslandi bang am lam tunziruhum fe maslandi la yu'minuna walte sonna e kafiriyatale ye kodi li israrihim ala batilihim ila dumo sabula la batra yaqul kan ختم الله أتلا نثرو كله على قلوبهم ورسول ميرما وغساوة نتندمبا مورلمبا على سمعهم وربلاري تلولكان وعلى أبصارهم غساوة ونتندم فان وربلاري نياك سولكان يتكايرو جينولا يتكولانولا كاندوس لوكان ولهم أجابوا يهان كتبوليين أجيمو ميورتا باكي من أبو. ومن الناس من دول بمولكونو wala munafiqolti binutuma mena soro danto la kata alif lam fuka da mufli huna mu'minulu melson dakila ma wala man kutofo yin aya fulanya mella to kan ay kafiro le la ko la to ko kafo ko innal ladina mu'minuna ko kafaru kafiriyata muhammadu may manson sawawan abe kanyanta alayhi wa mul mala anzartahum ye maslandi ban am lam tunjiruhum fa me maslandi la yu'minuna wala sunna muhammad ma abadan wal mukafiru lati wala ko koyta ختم الله على فعلين تروك على قلوبهم ورسلنا ميرما يتخير وكم فهم ولا وعلى سمعهم أن يتلو كان وعلى أبصارهم غساوة مورا لان فنان بي نيالو كان يتلو كان يبقى كيرو سلو جينو يبقى موينو يبقى فهمنو يحكيلو كنو ولا هم أجاب يهنغر بولي أجيبو من ورطة. تبع الله على قلوب هؤلاء وعلى سمعهم وجعل على أبصارهم ختاعا بسبب كفرهم وعنادهم ومن بعد ما تبين لهم الحق فلم يوفقهم للهدى ولهم عذاب صليب في نار جهنم. سلام ولا مو بارتي فلان نياتي كافرول منا سا غروب سوان نياتو اتلا كو من الناس من دول بمول كون سلام اي مؤمنول فاي كافرول فو يقول والصاف محمد يكو آمنا انت سون تالي وبالله التلاما وباليوم سندلون فما الاخر من غير لما الخيام ودون وما هم على كو كيلا كو المانك بمؤمنين مؤمنول تي والمانك سناتي سلا ولا منافقول تي يمنتر مؤمنول كونو bari mantar kafirul fana kono baye kalo e nyanglu la nafiqo di kafo gila ko amanna billahi wa bil yawmil akhir ibahu la ko sonta alama la ta ala la ta al khiyama ko la bar al tal natna ila nafiqiya kullu wanyare kafo ma hum muhammadul manke bi mu'minina mu'minul ti manson nafiqiya bolala yukhadi'una allaha bi ala jamfa kan itilibol mutari soname kono comme bi ala jamfa kan والذين بمول فنال جنفا كان آمنوا من الإيمانية يسون دكيلاما صاحبولو باي بافل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وما يخدعون بلا تلاك ممومون جنفا إلا أنفسهم في فعلوا
وما يسعرون بري ما لهم كوي بفن اللي جنفا كان قاتي لو نافخيا أني بجنفا من بيكا كلوني على يبيفو كلا إن أخوانو كنو كافو يكو بافو لي سون تبري مانسون في قلوبهم مرض نافخيا كوران أني سيكو سكون وفسادون سيكو أني سيدين تنيارين في قلوبهم مرض سيكو أني نافخيا كوران في قلوبهم أبو نافخور سونو مكونو فجادهم الله أتلا يجري مرضا جانغر دولا كاكفر ولا جانغروما ولا هم أجابوا يا هنكدا بولي عليم من بدمني بما فان سابولا كانوا إكتا يكجبون من فنيا فلد بسبب كذبهم ونفاقهم إلى النافق يا سابولا أني كافر يا سابولا أني كيلا تونا تنفوندا وإجا خيلا نيكو لهم ونافق لين لا تفسدوا الكانتين يا روكي في الأرض بانكو كان خالوا نافق السافو إنما نحن نتردي مسلمون دار لمونتي تومن دار لمونتي ay sifan ke darara de banko kan bay mangi darate ala namtonya innahum wana fi qulu wal fanfan al mufsiduna wal lam tiyara de banko kan walakin bardun la yashuruna imalon ko nimutiyar ila tiyaro ala balon dinne adon alay kila hono londin dala wayja khila ni ko lahu nafiqul yen aminu al-limani alayson kama amana an-nasu komi kila la saybul sonda kila ma nyamen خالو نافقون يلسافكو أنؤمن أفضل درسون بان كما يكون يعمل آمن سفهاء كو يقول أمبلول سند يعمل سبحان الله أجبر كيلا لا صاحب ولي ما كو كول أمبلول مدكو كلام على نام تونيا إنهم يتلفون فان يتل نافقون هم سفهاء يتلم كو يقول أمبلول ولكن بردون لا يعلمون إمالون كو يقول أمبلول اسمه نافع على من الإسلام كافر ولا كوا من كلها باو بيتها جهنم دريكت مؤمن ولا كوا من كلها بيتها جهنم دريكت بنافع إذا كفر ولا كافر ولا ما با النبي صلى الله عليه وسلم بيدا كفر ولا مسلم كانوا ما قالوا كافر ولا بيكو كوتو يبوت مسلم ولا بيكو كوفان تبيجي وجعله الذين للنافع ولا مغول بينيو يا آمنوا ملسونتا خالو إسافو سايبولي آمنا فرانسونتا ويجا خلو نيلا كلو ياتا إلى سياتينه كاتيلا سيطان كان ولا بلا كافر كنتي لمن يالون كوي نيلي بدن دون كو نينا خالو إسافو فالي إنا انتل ما أكون باتل في كافر يا دينوتو إنما نحن بندلنا في قولو مستهجئون متولن تيارو كي كان كيلا صلى الله عليه وسلم صاحبولو هؤلاء المنافقون إجا خابر المؤمنون قالوا صدقنا بالإسلام مثلكم نيني مؤمنون بين دسافه كنت مسلمي اتونين لكم اتلي نيوم وجاء انصرفوا وجهبوا الى زعمائهم ني موتي لكافر كنت كان الكفر المتمردين كافر كان دكلم بار على الله ملي كان دكلان التلاما اكدوا لهم يشكلن دلوكو انهم كويت دالا ملي الكفر بكافر دين لكان لم يتركوها عن سيما تجي وانما كانوا يستخفون بالمؤمنين يكينوا مؤمنون ما ويسخرون منه يبيتوا الانتيار على من الاسلام نافع يا ممتي الله تعالى يستهجي وابتولن تيارو بهم يستهجي أبيسر يجازيهم باستهجائهم بمعنى تعالى أبيسر له يجازيهم على استهجائهم الله تعالى يستهجي بها أبيسر بهم يتل نافع لتولنتيارو لا ويمدهم أبي جيري كلا في تخياني لفسمن تياتو لفسمن تيارو يا أما هنا بجير جير لجي أولئك ومن قد مول منافقون الذين ولا مغولتي أستروا دلاتا ملي فيلو سان يا فلين بالهدى كاندولا فما ربيت تجارتهم إلى جلايا من تنيد إمان غني سوتو إلى بيزنس سوتو إلى كوميرسو إمان غني وما كانوا ونافقوا المانك مهتدين كاندا مولوتيد والمانك كاندا مولوتيد مثله نافقوا لكو مثالو كيلا كمثل الذي أبيكو لمولكو مثالو أستوخر نارا من كما ملا فلما تمومن عداعة ما فين بيكويتا فين بيلانك مدى حوله من بعد جحب الله الله تنا سام تهندرك بنوره إلى نورولا وتركه آيات سلام في جلمات ديبوكونو ديبولكونو لا يبصرون لفين فنجلا يالو نمو بديبوكونو أكدومن دينجلا بني لامبو مره ولا كيما ما ناتا دوبين ولا ديبوكا ورا دينا من غالو كابي ديبوكونو وتنافخي على جويات هان كافريات كاتوم ni lambo mala ke nyaako lambo du benta ikaduma ni men jeno di bokono o be ka fi male
ko sabla ko nafi ko ko misalo boñale momen kima mala dala tum fo ban dala be koyta altala natana na maloñin noroñin samba ayitu dibol kono ite fen fenjela summun ituloɓe kuturin kayro kumo moyo mare ita moynola motar moyrola buki mum inel fana ɓe katrin kayro kumo fo mare ita fonola umuyum iñalɓe finkirin kayro silo jema ita jenola allahu akbar summun an sama'il haqqi sama'a tadabburin ituloɓe kutirin kayro kumo moyo ma ita moynola motar moyrola buki mum inel ɓe katrin kayro kumo foma kando kumo foma ita fonola umuyum iñal fana ɓe finkirin kando silo jema ita jenola allahu akbar fahum itel nafiqolu la yarjihuna ite murula kabay nafiqiya kan hansa altala man fota nafiqol ako ka sayibin wala nafiqol le ko misala be ko sanjiyo be nyamenna min samai sanjiyo men jide ka wo santo fihi julumatun dibolu ba kono wara adun adin sangiri gido sanjiyo be kela dibobe kerin sambe fetenna o barkhun anin sangel so يجعلون أصابعهم يبين بلقون كلا في آذانهم يتلون من السوائخ كابو سانفتن ما نينسان كوماتي يبلو كيتلو هو الكونو حجر الموت سياسلنيا سابولا والله أتلا دي محيطون غورن كتولا الماتي بالكافرين كافر المات إتكان لامد أبيبي متلالك يبي في جهنم يكالو البرخو أتلا دالتاكو سانجر سوسي سوتيا يختفوا بجان سوركلا أبصارهم إنيالولا كلما تموتمان دين أداء نيسانجر سوى كويندريكي لهم ين مساو اشتما فيه وسانجر سوكونو نندلا نيسان غلستا اشتما وكونو ويجا أجلما ناي ديبو دوندي عليهم إما خامو يشلو ولو شاء الله نياتا لا تونا لنينين لجهبا والله استهندريكي بسمعهم إلى مويرلان ترولا يتلو سكوتي ite femmoyla kote ke wa absarihin astandre ke jarlan ya Allah in yal sifin ite fenjela inna Allah atala de khadirun nora mati ala kulli shay'in fiyam me be made kor kuda tala de ya ayuhan nasu atel mo qulu ibudu rabbakum ala al margo batu wala ma alati ala joyayen ala batu ala joyayen allaji atalam mansoti خلقكم أتلي ألدا والذين أتلي فيون فن ألدا مغلدا من قبلكم ميربال نياتو من تفلو من تنبتا بلين كاتم بمبا على ملا فكنا بكيلا جمانو ألتلا بيدا لعلكم فارو ولا أتلي هرمالنو تتقون السلام تلانيا أتلي فنتنغ كافر يعني نافقياما الذي أتلي من سوتي فنان جعل الأرض أتلي بانكوك لكم أتلي هرمالين لين فراسا فيني فينتي ay banko fene wa sama ay sama fananke bina an lo fenti wa anzala atlana la jigindiri ke min samai ka wasan santo ma an jiola fa kharajana da fundindiri ke bihi wasan jiola min as-samarati yuridun lula rizqan wa muharjirati lakum aliyan fa tajalu andadan alkana sinake lillahi altalaya albe wo batula wala mu jalanti alkana jalanti alayen albol batula mente alati la hawla la quwwata illa billah man so men ngani beke ka sanga da ka banko da ka jioji ni santo albe balula la ko wala alena na fendo mu da alati mentoti wa antum atilfan fan ta'lamuna alba londin kalbe jalame batu kan fan yalam to nyati wa in kuntum natural tarta fi raybin sikolato mimma kaba fionto nazzalna ndal tala min jindi ala abdina najon muhammadu ma ni atal sigatal khano nyin islam fatu wodal natri islam bi suratin sura kilinti min mislihi min be ko khano be nyamen al sura kilinati min be ko khano be nyamen kala al famu arabu le fasul lisanu la malti wadi o al sikiro fanan suhadaakum alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam بعدون السي هكاتو ودنو لنبدو داسل واتو سيدا ودنو بدونتا ولا تفسيرو تيجي بلورا لي آيوتو وإن كنتم أتلاكو نا أتلات الكتا أتل كافرون النافقولو في ريب ألبسي كولتو
mimma kabo fengama nazzalna ngamen jigindi ala abdina najoma muhammadu fatu utalna triki ko bi suratin sura kilinti min mislihi min be fal khano be nyamenna min mal khano nyokonti qala famu arabul lati fasuh lisanu le malti wodi o alsikiroke suhadaakum alla seedolla albe jamal min jamu dafala ka hol mu alati yenaale de ma min dunillahi mimman ka alati in kuntum natral keda sadiqina to nya folalti nyinto ko alqano nyin kila fa ngala fa fayye fa in lam tafalu nal man fi bara atala ya mari menna kale sura kilina de membe ko kano walan tafalu fatala ko wallahi alta ke no la lang anilla man kan anilla man kan lang men ne man ka takira abadan fattaqu nara alsan jahannama ki ma nyaade allati al jahannama dimbalamu wa khuduha amala fi'lu annas harmadin kafirul lemu an jinna kafirulu wal hijaratu an jarambeloru wa iddati atala daya mabo lil kafirina kafirul le nyaado mel kafirata atala ma anin kilari amuluma wa basiril ladina akhawna bitana basira wa najira suratul baqara folota mu'minul lakuma abota mu'minul lakuma nanda kafirul lakufo aboto tay nafiqul fan lakufo sila tala moto ko han sayin kamol sewandi ko ko basiril ladina muhammad mo gol sewandi yemo gol nyakhalindi yemo gol kontanindi amanu mel tombondita isonta alama ila taala wa amilu son ko wala hono natana bara salihati bara nyummalula atara yamal bara nyummamella ya be bara ay fotande mel ma yatuje anna lahum jannatin ko arjana bolien tajri anharu dalol be borla min tahtiha arjanno men ko to de ko bara arjanna dalolu iman tar dinka ko niyama annaharu fi lugha nahara yanharuhu jiyo kabor damen duniya janje kake dinkolati wala samay ka hodalo bala arjanna jiyolu tajri ala wajhil ardi akabol banko nyaala ka buga dinka singa kono wa sabulana alfa ba na fasalla ba na ben kalandira sa honyo ko tajri anharu jinyal be borla min tahtiha arjanno men koto amanga ko me duniya dalol be nyamen wolbe dinkole kono kullama tumotumandin ruzqu ni arjan yon harje minha kabar jana kono min samaratin yiridinna rizqan kabin harje to khalu arjan din safo haja allaji nyina mo fiango nyonti ruzqina yen harje fe menna min qablu nyatonu ayiridin be mun yarin bari diyal be fatarin isa ho haja allaji ruzqina atala harje mena atakilina mo fa jajahu wajaduhu shay'an jadidan fi tu'mihi wa lazzatihi baniya nene doro ya do mo commencé isa tara ko fen kuta dole mo ka diyani e men folo do mo diyal de kilinti ila daga mo de kilinti ha ibe muniyarin jube roto anin kuloroto arjana yiri dunglo bara diyal wol be fatarine ha o utu ye dirgar jana la bihi wayridin la mutasabihan yirdimul be munyarin arjana yirdimul be munyarin bar diyal mamunu dagamul mamunu wayridin dimal ko la fana wala hum azwajun namunoli be fana fiha arjana kono mutahharatun wal basniyari yirisi yelo malde an nyahungo be an nokobe wal man ko mi duniya muso be nyamenna duniya muso si yirisi yelo jasu wulu yelo je arjana muso me yirisoje me wulu yelo je jala mutati je kendo tati je woto ajanna dum le senata duniya dum keluti ba kenduta ni jalamuto o benna duniya balu ko ne yirsielo ba ko no wuruyelo ba ko no wa sabla tala dada ko wala hum azwajun no nyol be en fi harjana kono mutahharatun melbe sinarin nyahon ko be ma ani no ko be wa hum war wal fam fande war jannan ko khaliduna la malala multi fiha arjanna kono la yamutuna fiha wala yakhrujuna minha
da'imun ibtala dumari je doron ite faala ite kuranna ite kotola ite jankarla ite funtila je luwolum kewol be kambani malamu musol fanal be sunkutu malamu kila ya bange sallallahu alaihi wasallam ako tusuru ni bine le muso futule ka tara sunkutu yala to nin ke ko na ya long o kola nin futu o banta o kola walo be senyarin bala kuti je walo be senyarin do be nora rin ata nola adum fanan yidi yele soroti je wulu yele soroti je kento tati je jala mutoti je kongoti je fetoti je woto sabla arjana nemo mi je jonta mangono wolta kila ya bange sala ko fiha ma tastahihi al-anfus wa talajjul a'yun wa fiha ma la 'aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi basarin ako fenne be arjanna men ngalon kan ni mamira har madin sondo mo kono nemo be arjanna nyaana mona men nyooje nyaata nyooje le far janna nemo be arjanna tulo na mona men nyoo moy adun tulta moy le far janna fewle be arjanna fana niyo be men kanula nyaali ba dagam la oto almare nal be so arjanna la wala mo arjannoti atala tententa arjanna man kuto ko la ako inna allaha altala la yastahi abuka turike kulo ko altala abuka malu be mana la yatruku alabuka turike ayedriba kay busarke masalan misalola ma bo odatan han susula kontode fama fawqa famu susula e santo fa amma alladina mu'mini yalondum amanu ilimaniyata fayalamuna walsalum annahu komisalo min atara busa alhaqu wala mutonyati bembe sabatirin min rabbihim kabe mario ma fanna wa amma alladina mu'mildum kafaru ikafiriyata fayaquluna walsafa ila kacalto maja mun fennamu arada allah atala lanyininta bihaja nin susula ni siyolu anin talin jalolu fingola masalan misaliti wasabata ko inna la la yastahi ala buka turike ani dirba masalan kay misalo busa jongoliyan ma bo orata han susula konto fama foka fama me susula santo yala susula do araba sira fana wartati fama boy duma fa amma alladina mu'min yalon ko amni liman fa ya alamuna wal yalon annahu ko misalo mi ala babu sakan al haqq wala to nyaati membe sabatirin min rabbihim kabe mario ma fannade wa amma alladina ba mu'min yalon amma mu'min dun kafaru kafir fa yaquluna wal kafale ma ja mun fenna warada allah ata la nyininta bi haja nim fenna nyaran kella masalan ko misalo na sala kono ko wal yaaji ko susulal ni siol ni tali jalolu ala ma nyanon nala akono kono tumo men kafiro le nyum ko mo fo tumo la tala nyin ayo jini raddan murundir kamma itile men fo atala dum gata misalo busado wata nyawnya ni fa warta nyawnya dem yidillu kasiran atala ka jama ba filindi bihi ni misal sifallela wa yahdi kasiran jama fanan sikanda bihi misalo sabula yidillu kasiran jama ba sifili bihi misalo sabula wa yahdi kasiran jama fanan sikanda bihi misalo sabula o sabula mosi haklo khalos akhano karanya na fahmunya wala dol kanda akhano karanya na fahmunya wala dol sonal filindi o ma yidillu bihi ba atala ko momote filla kono ma illa al-fasikhun illa al-fasikhin fo fasikholo alamun tangala fasikhiya wala kananke fasikhote fasikho alqano karawo filindile mu'mino kendo alqano ko limane ala kafuka limane babandi alladina wa fasikhol le mumolti kene bota albato silo ke dada altala al-kharijina an ta'atillah me bota tala albato silo kan kata ala soso silo kan yankhuduna ika burjaroke ika tinyaroke ahadallahi altala lahi dola min ba'di misakhihi altala lahi di golan muto kola wa yaqta'una ma yakafun fanan kuntu amara allah atala yamari bihi menna wala badiya ayusala ko badiya joki way ka badiya kuntu ini badun tema ika sinyo ya jawyandi ini sinyo tema wa yufsiduna wa molle fanan gati nyaroke fili ardi banko fanan gande ulaika ala ko mangutu mogolu hum wal fanfan al khasiruna wolle mbono tolti wolle kasarata dunya ni l'akhirah wolle la balu kala kensangati altala ilahi do mendi la ko lam limaniya lahi do kason alama kason kila may balanta wala
ka sonka albadi balante wala kiyar min ala ye kine bala wolola ay kitabo min jindi bala wolola e altala dino wali nyoya ye badi yal kuntu ye tinyaro janire banko kan ala ko wolle mo kasara lengte duniya ni l'akhirah kayfa istifham ta'ajjub ñinin karolo bi jang bare istifham ta'ajjub la mu kawar ñinin karolo yalon altala ñinin karolo bi jang ninko mo kawaro la mu an istifham takrir fana bi je abe ko ñinin kan wolon sabatoti me ko mi ngaba ñinin ka ba sabatri nani istifham inkara na ñinin karolo fana na ñinin karolo mi ngalo ko nakar ñinin karolo mu istifham ta'ajjub wala mu ñinde kayfa ñaaju bala takfurun albe kafir yala kawa ku bala mu de ñaaju ma albe kafir yala kawa ñinin karolo mu billahi altalama kaado muna na harmani be kafir altalama wo kuntu atila harmani kedanu amwatan alfure malu albal fal koto ijima be fama ko kono ijima be nasi sukuloto min bayni sulbi wa taraibi jiye men kaba ke ko sulo kono ani men kaba muso sisukumoto wala ka kafo ka kedigante al nyaajuma atile kafir yala billahi atarama wa kuntum ayata alkita amwatan fureliti alfure mal bal fal koto fa ahyakum atara natnal barundi alnal lengal kono wuluwo kola min baluwo kola sumu yimitukum alabinal fala fanan kal dundi khaburo kono khaburu dun kola fanan suma yuhyikum alabinal balundi la fanan sama bera nasita summa turja'una altala bina be murundila ilayhi karata alafanka men sonta men balanta men kafriyata men mu'miniyata men nafiqiyata men abadiya choki men abadiya kundu be stalo ala nyatilla huwa allazi nyaajo albe kafira talama atmanso min atlam mansoti khalaqa lakum ma ayfen ba bede datille fil ardi meme banko kan iko nyine ayta ne kafa ko banko folo data atlana na sangdada kanu toujours akhano ko naflo da men nadro wala folo data ala banda men folo wala ota so do ba khala be nga damata nabe sangni banko ko mo fola akas banko folo ka na sangfo oto hikima bi jan kayita ko banko folo data sanganyato huwa alladhi atala mansoti khalaqa lakum ma yafin bede datille fil ardi meme banko kan jami'an abe to banko kasin kasanol bonda kono ka banko sin ka lulul bonda kono ka banko sin ka sanso bondi ka petrolo bondi ka nego bondi ka mulfama bondi kastije femfe nabe banko kan atala bede datille huwa alladhi atala mansoti khalaqa lakum ma yafin bede datille fil ardi meme banko kan jami'an abe amada da malaikoliyen amada da jinnoliyen ayada ta halmadin le jami'a be summa astawa banko da kola atlana tana kerkerloke ila sama kata santo fasawahunna san da ka kanyandi sabu asamawatin san fata warula o huwa o manso alimun lon naramati bi kulli shay'in famu mebe ay famu bele lo meme san banko to adamma anyim bede da til halmadin le sabula be yangul walba fanna falala han nyamo men be an kadu ma da tatelle kadu nimbe an nyamo do be an warata asubo mu halmadina tati nimbe an nyamo do may nono soto ni yabiti nono ni keke ni halmadina wolatam nimbe an wafuta be an ko do be muru halmadina kam oto ni be da halmadina sabula li ajlikum ni al sabula ni be data wa ijitumo fi ngo muhammadu khala rabbuka imariyo dalta lil malaikati malaiko lien inni atala ko kon dalta ja'ilun khalifatan khalifo kila la munti jo sayla kila la munti fil ardi banko kan banko faati yosoto khalu malaikol kaye ko ye campagne commencer campagne folo de malaikol la janne harmani be campagne commencer la malaikol ko campagne commencer bi atala ko be tiyo kele banko la bara ma fo abe men la ka be tiyo kele banko la ba banko ti ama to fo khalu malaikol sa ko atajalu fiha man atajalu man istifham yalam atala isimo ke bang fiha banko kan kage banko khalifoti yufsidu mel betinyaro kala fiha banko kan wa yasfiku dima be lo bonna wala harmani tebe adama opposition kan jande wana hanu atala ko ende ala wana hanu tel malaikol kay muhammad atala tel malaikol wana hanu tel malaikol nusabbihu bi subhanallahi ko kala bihamdika kanyami tendola onu khaddisu me bado khalsandila lakete alayen khala atala ko inni inte ala a'lam ma nde fellon la ta'lamuna tilta mellona Allahu akbar nyima kawani balati halamadin le nyima kawani balati politique le woto isi hakilo to ni be fem fem fulay to nyati
malaiko le men fo jeyla politique se yato e to nyala fa altara e ka ata jalu fiha man fo si mo ke banko kan nyaton ko di ban khalifoti yufsidu fiha memeti nyalo ke banko kan adu hadamadi muti nyaro lalti kalu bi hadamadi le nyaro banko kan wa yasfiku dimabe yelo fana bonna hadamadi ka nyofa woto nyimbe ma hadamadi jikolte woto hanni e campagne le ke campagne to nyamale fo nyimbe ma hadamadi jikolte wona hanon del malaiko nusabbihu nga subhanallahi fo ke ka seniyandi bihamdika ka nyami ten to malaiko lu ga nyofa e ga nyofa hasdiya e wakati nyaroke ma'sumuna la ya'suna la ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna ونقدس كبرو كسل لك على دمالي خالات لا كويكو إني انت على أعلم من تفي لو لا تعلمون تتملون ولم ملاكول على سوسولا بل أتلا لا نيني ساواتا كو حنا مدين لبي بانكو خليفوري هاني كنيوفا يكنيو يلو بان هان ناتا كندو لبي كونو با كورمو لبي كونو نياو ني با كندو لتراجيل سلان أتلا من بالانس لان ako ba malaikol yelo silan woto silabe abe na wotele kele tema ba wote mem mu abe kala londi wotele ti abe konkuro landila abe felle landila halmadin nin adama ni malaikol tema men ngo fengol be tofo wolle be kala banko khalifoti bar wa allama adama atara tan be adama londi ni al asma tola fengol be tola fewo fe na ya tofo men ga kala safo muro waka contrôle kulum turul ka ka kono nyo aka domole malo aka domole kulluha be kunandin nin kunambalo aya be lefo summa ardahum atana wa tola fon taye ballundi ay yitandi al malaikatu la ba malaikatu ko tilenye de banko khalifoluti fa khala atara ko malaikatu ko ambiuni alin kibaru ko bi asma'i haulai in tola fon tolula in kuntum natatil malaikatu keta sadiqina tonya fola di katle ngene banko khalifoti بيانا لفضل آدم عليه السلام علمه الله أسماء الأشياء كلها ثم أضل مسمياتها على الملائكة خيرا لهم أخبروني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين في أنكم أولى بالاستخلاف في الأرض منهم بعد اللي قلت لي نك بانكو كان خليفة كتم من بعد مرة نيو متونيا رساي وتو نيم فيلم من لاري تولفو إمالون وتو نيم لف بانكو مرة لبلون دورجينا قالوا ملائكة سبحانك سنيا بيماري لا علم لنا لون من ترنتلين إلا ما ففعلون دورون علمتنا يلون دنيمنا إنك أنت أنت يتفنفن العليم يتلم لنا من صوتي الحكيم يتلم تبندر لا من صوتي ملاكو لي يسوان سنيا دان من صوبلو كمان صو سنيا دي كيانفو ترابلو با يكوفو يتلم ملون خال أتلا دال يا آدم أكاي آدم أنبئهم ملائكة الكبار بأسمائهم ينفعون بيتولا فلما تؤمن أنبأهم بما آدم ملائكة الكبار بأسمائهم تولا فعل بيتولا خال أتلا دالتا ألم أقول ما فبان لكم أتلا ملائكة لين إني كنت أتلا أعلم غيب السماوات نسان فرولو كلولو نغافل نندن بيلون والعرض نبام غفل نندن بيلون وأعلم ما غفل لون تودون البيمل دان كلمة لوما أنين فيما بيكونتم والكلا تكتمون البيمل نخلنا بعد ما نرناك بانكو خليفوتي هنين آت ملاك البكاء على صوصو آدم دين دول بكاء على صوصو داري بعد آدم اللي في سيادة ملاكوتي نهاية على باتو نهاية حرمة دين على باتو أتى في سيادة كتير من ملاكوت هنما ملاكوت باتو يمكنهم حرمة دين فنام في نهاية على صوصو فنام أشيتا فود هن الدافع من يقولوا كريزي في سيادة بيان في سيادة حرمة دين منك على صوصو بيان منك تام يقولوا كنا ولا في سيادة بعد حرمة دين منك على باتو أبوك على صوصو ولا في سيادة ملاكوتي وإجي أتلاقوا تمومن خلينا ندارتا لملائكة ملائكة لين اسجدوا أكو يرسجدوا كلي آدم بما آدم فسجدوا ملائكة بيسجدوا إلا إبليس فإبليس أتطلع ملائكة لكم ملائكة الملائكة معصومون لا يعصون ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ملائكة المتنقى فين بكاء على صوصو فين على يامر من يكودرنك أبا إبليس يبان واستكبر يا فور سيدوتي آدم وكان إبليس كده من الكافرين كافروتي على بلان سابلا فور من بدأ تكبرا وحسدا فصار من الجاهلين بالله فور سابلا عن حاسي يا سابلا ولا سابلا من سون سويد آدم على بنكيس لا وروما
alamun kisla hasdiyama ba ta yajo ko akaya ko yente de la kimala to dimba ta kima dum mo malol tan noro adama du yofisi a poto finude meme sunkande woton tele fisata adama di woto hadama din kan fan fisani moti fisanon diaba ala gol altala ko khulna ndalita ya adam askuni sabati antete adama fan wa zawjuka yani la nonyo hawa aljannata arjanna kono wa kula alflos do mo ko meni ha arjanna dinkira fe mo bela rakhadan yirwo nyama dawda diatale haysu situma dinkirawo diatale arjanna wala taje dinkirawo diatale do mo keje wala takhraba bal fulo kana sutiya hadihi sajarata ni yirola wala takhraba alfulo kana sutiya hadihi sajarata ni yirola ala yo ko landi babal fatakuna ha ini la nonyo hawa adama ni hawa nal mata yirola alflos nake min jalimina to yendir laltide kabatola la latanoto alamun kisa setan ma fa azallahuma shaytan yeflo tenenen di aniha kabo arjana kabo yiro nyimma bire yiro nyimma dron fa akhrajahuma atala nan bemba adama mama hawa flo funtindi mimma kabo nemo kono kana iflo tarra fihi nemo men kono arjanna o khulna atala kon dalta hibitu arji banko kan alna aldunglu ba'dukum aldinglu dolu adun wala kala jawalati li ba'din dinglo liyende wala kum mustakharrun bas wata dingila baliyen fil ardi dunya banko kan wa mata'un anin daga mo fana ila hinin kadabla allah saya wato la timmola ni men wato sita wasumurna de alafan kan menga men ken sajo wala adama ni hawata ta aljanna tenne shaytani wisu wasoke mama hawa fana ngambe mba adama do wonde yirola kala saboto ke fundi dar janna oto hadama don si haklo shaytan to bintu wana mama hawa ni mbemba adama funtinde arjanna oto akere saboto aferndi mbemba adama ni mama hawa hidin dol te murla arjanna koteke oto hadama di si haklo to momen e fa kele ay ba kele fa e bondi nemo nyin kono o kilingu nabe balula man fa aside fanam fondino nemo lale alamun ke sedama fa talaqa adam bemba adama anatuna benyo yaroke minhu min rabbihi kaba mario makalimatin tu muto kumulula ay dal tala dani ay khafaru ni rabbu fatala sadako rabbana jalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin mama hawani bemba adama ko rabbana mario jalamna anfusana delem fantonyen wa in lam taghfir lana niman kafarin delien wa tarhamna yenni mamma lanakunanna wallahi bekela min al-khasirin bono tollete min bono dunya balu kono fataba altala natubo muta alayhi bemba adama ma innahu altalade huwa tafamfan at-tawwab wa atlam tubo mutalati ar-rahim wa atlam nema la fananti qulna altala kon dalta ibitu aljigi minha kabar janna kon jami'a albe fa imma yati annakum hudan tumotu ne nin kando natal kan minni kabonte alamu faman tabi'a mu'min ngalo maroke hudaya ante alla kandola فلا خوف سلام ترى عليهم ولا هم والمانك يحزنون نيسون الآخرة ألم بلا لو ملكنا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين مؤمن دون كفروا كافرياتا وكجبوا يتونيا تنفندرو كلو كيفاندرو كبر الفالي بونيارو كما الله كولاني ايولو كافر يتونيا تنفندرو كبآياتنا انت الله فن ايولا اولئك ومن هدمولو أصحاب النار ولا من جهنم دون كيروتي هم والفنفن خالدون لا ملال مولتي فيها أرجعنا كونو دي جهنم كونو دي أربعين كسلام يا بني إسرائيل من بعد من مما هلكوا كولا كواتل بني إسرائيل كولا تلا دالتا أذكروا نعمتي ألنا نعمو فينكم ألنا نعمو تمتو علي أجي التي أتنعمو لهم أني أمتو نعمة من عليكم أتل بني إسرائيل كولما وأوفوا ولتي مندركي bi ahadi ndi alallahi dola ufi manasi timmandrike bi ahadi kun alallahi dola bi mana ufi ndesi sararo timmandi bi ahadi kun alallahi dola altala lahi timmo wala mun tay ay sara arjanna la ay kishindi jahannama dimbama wa farhabuni alsilanya iyaya ndi ala fan kana kafir yamade wa aminu alayhi bima fi'ama anzaltu min jindina tan khanati
musaddiqan alqur'anu mutoñandir lalati lima feŋayende ma akun min mati bani israila ngol fe tawrata alqur'anu ya toñandire ay injila toñayandi ay jabura dawra toñayandi ay suhfi ibrahima toñayandi ji kitabul min jiide kitabu keme kitabu nano alqur'anu man balan kilima ya be toñayandire wala takunu ati bani israila ngol kanake awwala kafirin ka furo tide bihi alqur'anu mal wala tasaru akana sandriki kafalindriki bi ayati ndal fana ayolula samanan dunia songola khalilan membe do yari ila dunia nyaton ka yalin dunia palaso itiliaji go ni til sonda muhammadu ma e sonda qanu ma e ubineti ali hudol la ko jinle dunia korole adun tawrata kono abijere ka ko kila ko waro bijere ka fo abidalo le akana ka kafir fulo kono mo wa iyaya fattaquni alsente ala fo ngaade alkana sosode wala talbisul haqqa atali hudolo alkana tonya nyami bil batili batharola de o taktumuli haqqa albe tonya nunna wa antum adbani sayal famban ta'lamuna albalon din ka falbe tonya nun kanade aliyalon de wa aqimus salata alsalo londi aliyaka watola de Allahu akbar wa tu zakata ale jakodi saloni jakole bisir nyoba momo ka sala baka jakobo ala saloto mutala momen ka jakobo baka sali kafirul mati warka u al urkon ma raki'in urkon alfe yani sallu ma al musallin al sal sallari fe kila nin sahibolu al sal sallari fe badum be lola janne inshallah subhanahu wa ta'ala aya tannani aya saba wulta aya lulu nadalo aya tannani aya saba inshallah sinin be wulla aya tannani nani fokala janne albe dalla dame صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الصاهدين اللهم تولنا فيما توليته وأنت ولي صالحين وقنا شر ما خديته الماتم مالا alma barajo sabatla men fala masfuur alma barajo sabatla khataw kire men alma bin wo kafarla ala yamaro kuma kan do kebal halata mum baranda mum honda ala karando afatandiro kuma kan do kebal halato akana baranda kana forndo la fem fem na fokuta alma barajo sabatla ni ka sawto sunu fem fem ni khataw kire futundo kire men alma jun wo kafarla alma ala yam fala alma tutula sunu mel kon وما ذلك على الله بعزيز إن ذلك الله يسير بوجود الله واختياره وكرمه يا ربنا يا رحيم اللهم رب صل على محمد الحاج محمد امين جابي ابن الحاج مورو جابي جند سنغال اورينتال